Acha, mma no, nini mma ni mmung le tma mmung? Sundori Reang. Acha. Sundori Reang, bini bosi rao le bsa ang no? Bosi 40 rao nai. Acha. Mane correct le si ya. Acha, nini, nung le bini kma klái? Bsayouh. O, tma mmung? Remi Reang. O, nang le mkhu ksih ka? Mkhu noi. Nini tola khe kla de? Kla. O, tma mmung? Rajib Reang. Acha. Hing khe, brekhe brekhe poila nching yo, brekhe ong thanng mi, thoi thanng mi hing khnamo ba, bsa jora gboi, bsa jora brekhe abo ni tui sa sakhnari khe di no. First wo khe amung miya saruya no call khe ou. 4ta somoi ro. Buktui nching yo nung no call khe mi, buktui yo tong ye call khe mi. O ko Christian Bethel kroi phi de, abo bra prayer khemo zaga wo. Buktui zaga abo no. Abo Zion. Abo le mjang side bai. Buktui district. Chini para side no, Koilasor side. Koilasor side. Ma para? Zion. Zion para ne? Acha, abo thana le buktui thana? PS? Koilasor. Koilasor PS ne? Acha, hing khe mma le ro le brekhe souhphai tham? Brao phai ye toingphai mi hing sa ou, abo bini, mane taoh ni bini bsai kta song. Bini bsai kta le tma mmung? Nei Bumlian Halam. Tma khe bung le? O, coffee boat ni driver. Coffee boat ni driver, mane government service ne? Ong khna, abo le correct ang pho si ya. Mane nung khnamo jora wo? Tma mmung hing yo kla ni? Nei Bumlian Halam. Acha. Hing khe brang aro wo lalaimo le bosi ksih rao kaha no? Mane bosi le kaya kho, February ching wo, February mas ching wo lalai ou brao. Mane abo kla nouh wo? February mas, hing khe taoh wo 6 month rao ong nai. Acha, hing khe abo kla han le, kla Halam, kla han le broi de tong? Tong ou. Bsa maksi brang le? Bsa mang noi le si ou tre, mang noi ong khna, maktham. O. Hing khe miya wo le brekhe brekhe gothona, brekhe onglai thanng mi klái abo ni tui nung le aro zaga wo tong de? Aro zaga wo ang khe first wo khe aboro zaga wo ang tong ya. Hing khe amung ano call khe ou saroi rao wo. Bsa time rao no call khe mo? Like 4 o'clock, 4ta somoi rao ong nai. Khe ano call khemo se amung, mane bar bar call khe ou bung. Hing khe apho ang tuition phung tong mi hing khe ang khe call rom phi ya. Hing khe bung thak ya khe call khe tong khe, je ma suh mang kam nam de tang hing ye ang pho call back khe ha bung no. Khe amung khe sa ha, ang no phai la phai di, doctor wo tunang di, ane rangma hoihmai si ya, ane tongmai ya boro le hing ye amo ano call khe ou. Hing khe ang pho thanng ha, u chini para song no, u IB song no tunang ye ang pho thanng ha. Hing khe thanngmo se aboro, thik le, boi le boi no bini rangma rao hoih ni kosto. Hing khe ang khe bung no thanng sung mi, ma ong mi nini khatha rao hing ye sungmo se, ano buah mi hing sa ou bung. Sbo bai buah mi? Bini bsai. Bini bsai ni mlung tma mmung? Nei Bumlian. Halam. Bung sa ang de bu, tre being pho de bu? Abo khrouhnoi khna. Mane abo kla ni bihih. Bihih bai. Cham. Bihih kcham bai. Bihih kcham bai buah mi. Brang khrouhnoi khe, buahmo le buktui buah no o de klái na buktui yo, aboro le si de si. Abo le no o no ong khna, abo le correct ang pho si ya. Acha, hing khe nung bung no, nung mma nung no call khe pai khe nung le boro zaga thanngma lai phi hala mma bai? Abo bung uko Zion Bethel aboro thanngma lai ou. Mane abo para wo? Abo, abo bulaimo para wo? He, bulaimo para wo ya, abo mane prayer khemo para wo hna koi. O, aro khe prayer khemo zaga? Acha, hing khe malai khe nang boro phai ha bo ni pai khe? Malai khe ang sung ha na koi bung no. Sung ye ma ong mi hing ye, bung khe rangma hoih ni kosto hing sa ou. Hing khe ma ong mi hing ye sung ha, ano buah mi hing sa ou. Mtui mtui yo buah mi hing khe kha kha wo yasing wo hing khe, mane, yasku rao wo. Mane yak bai de, mphang bai de, na tre bai de? Ya, mane, abo le karik si ya, kintu kha kha wo le yak bai suah mi hing sa ou. Yasku wo khe lathere mi hing sa ou. Abo ni pai khe mjang tuinang lai phi hala nang, abo salai pai. Abo khe sa ou hospital wo se tuinang sti, ani tongmai si ya hing khe chung hospital wo tuinang lai ha. Buktui hospital wo tuinang na? O Bhagaban Nagar District Hospital. Bhagaban Nagar District Hospital. Tar mane abo Kailasor de? Mane Kailasor sahka ha ko. District Hospital. District Hospital, Kailasor le Kailasor no. Acha, acha. Hing khe aro nang, aro ni souhmo le bsa time rao no hospital thanngmo anumanik? Mane lai 7ta rao ong nai. Mane miya sari ni 7ta wo? 7ta, 8ta, 7ta, 8ta rao ong nai. O, hing khe aro nang, aro borti de, jepho? Borti. Borti tongpai khe brekhe brekhe ongphi hala abo no tui sa sagari tang. Borti ongpai ye chung doctor no phruh ha, emergency outdoor wo. Hing khe abo doctor pho Debbarma. Hing khe amung bung no Kaubru bai sung ha na koi. Ma ong mi hing ye sung ha, amung khe khakhla sa mi hing sa ou. Hing khe abo doctor ni Debbarma ni mung le mai de mai? Abo le mai ya ang pho. Acha, acha, sa di. Hing khe amung khe sa ou, ano buah mi hing ye, sbo buah mi hing ye, aini bsai song hing ye sa ou, amung khe. Doctor no? Khe doctor khe abo practice no soi ha na koi. Hing khe soipai ye mthi rao la ha, hing khe bung no saline rao ri ha. Injection rao ripai ha. Hing khe pho, mane, horo le sa le kome ha. Arpho ksumai ya, achouh pho achouhmai ya, abo dei khe ong tong ha koi. Phuaing yo khe, mane, aska sa bare thanng mi. Mane tei phuaing yo? Tei phuaing yo bare thanngmo se, hing khe chung abo keha doctor phai ye chung no CT scan la di hing ye sa ou. Chung CT scan la ni hing ye, taoh ni bini bsai bai chung khe CT scan kagos la ni thanng ou. Taoh ni bini bsai ni khe abo time phuh samar, copy booth ni driver. Abo kla bai. Mane mpha ktoi nung phi ha? Abo kla bai chung khe thanng ou, abo CT scan lekha la ni hing ye. Hing khe abo CT scan khe naima abo kla khe sa ou, nungba nini bihih no bum sle hing ye. Hing khe abo kla khe sa ou, ang phuh wo bum mi hing ye, chung phai ha, hing khe amung no sung ha bung. Ang nung no mphuh wo bum mi hing ye, abo kla sung ha na koi amung no. Mane nini mpha ktoi ha na? Hing khe amung khe sa ou, ano uskang phuh wo nang bupai droi. 2 din, mane, 2 din age hospital thanng ya skang 2 din age buah. Mane, abo amung khe sa ou hospital tunang di hing bo brao tunang ye outdoor wo maha sroh phrouh ou hing sa ou. Hing khe, abo dei khe khepai ye, abo kla khe sa ou. Asuh khe ni ba khe kosto khe ye nung kok phi sa mi hing ye sa ou. Abo kla khe. Hing khe amung khe sa mi, ang kok phi de sa, na boi de sa, nai di nung, doctor no thanng sung di hing sa na koi. Hing khe doctor practitioner pa se tong ou, bini mane bini bsa wo pho pa thuksom dumo rao pa se nuhpai yag ou. Mane mara, buak bo mara. Abo le yakoung wo de na, mkong wo de? Lo se mkong wo pho, hing khe bohouh rao pho, lo bsa se. Pa thuksom di paimo. Acha, abo nang ni je doctor ni je prescription je soimo, abo lekha rao le nang thing tong de tong? Abo prescription lekha. Abo rao le. Prescription lekha. Abo klan thing se. Abo klan thing yo se ong khna abo rao le. Acha. Acha, hing khe tini bo aichu wo le brekhe brekhe ongphi thanng lang khe abo aichu ni tui saphi khe ta. Hing khe aichu khe amo besi khe kosto mai hna koi. Rangma rao hoihkhlai mai hing khe chung oxygen ri ha. Oxygen ri ye sa le ma tong ha. Hing khe, o, chung CT scan khe ni abo kla khe sa ou. CT scan khe ni ye 9:30 wo phai di hing ye. Phuaing ni? Phuaing ni 9:30 wo hing khe chung khe 9ta somoi yo baihkhouh ha. Mane tini ni phuaing ni? Tini phuaing ni 9ta somoi yo baihkhouh ha. Hing khe abo ordek lama wo no rangma cho ha. Mane abo CT scan khe ni hingmo zaga wo no? Abo souh ya khou, abo CT scan khe naima zaga pho se souh ya khou. Hing khe abo pai ye amung thoimo pore tuibi ha, abo bungsi zaga wo. Mane abo nang tinangmo zaga uchih chih si do? Abo seat wo tunang ye doctor rao phai ha, mane tre thoi ha hing ye so hing khe abo kla khe thanng ha. Khaih thanng mi. O, mjang khaih thanng mi kla le? Abo mjang khaih thanng mi pho si ya. Mane abo ma thoi mi hing khna thanng khe bung khe khaih tha. Naituh pho mai ya, nouh wo pho kroi, u amung no thoi, mane abo dead body chung thanng tong phuh pho bini mkhang pho thaiha pho nuh ya chung. Acha. Hing khe nang ta abo thoi no le bro tong klái abo rao le si de si ta mano? Abo bini bsai song no ono. Buktui zaga wo? Brani para Sampui. Sampui para? Acha, hing khe postmortem no le khe ha de? Khe ha. Acha, khe taoh nang ni mote wo le, taoh nung le bini bsa rao ba, bini bsai ba thoinai ni bsai ou. Taoh nung choung tongmo le tma sbo khe mi hing choung nung le? Aro ang le choung ou brao no khe mi hing ye. Mane, mpha toi, mmung khe kma seng kha mo? Nebumlian. Ma? Nebumlian. Halam ne? Acha. Hing khe, taoh to, ta abo last le, ta abo kthoi le ta, mane le kasto de khe ha, na le tong do tong kho na brekhe ye, abo le. Kasto le khe ya kho, kasto le phai phai ye se mane dal, mane hapho chouh ye matang Christian ni ong khe matang phuh nai hing sao. Sbo sa na na laba khe phuh nai hing ye. Abo khe, abo, pa brouh se sapai ou, abo le. Mane aro paran de sa na, tre phathan brouh de sa na, abo bsai, abo thoinai ni bsai de sa, mane mpha. Abo thoinai ni bsai le khaihsroh se khai tong ou, no pho phai ya bung le. Taoh pho kroi khou. Taoh le ang pho si ye tei phuh wo chung, 9ta, 8ta somoi souhphai phuh le chung abo bra dead body chung naising tong phuh le hing bung. Acha, bo khe mpha ktoi hing khe mpha asol le bro tong? Chung bai tong ou. Buktui zaga tong taoh nang le? Toilenbari wo. Toilenbari le buktui district wo klái? Unakoti. Unakoti. Unakoti district. Acha, aro wo taoh mpha khe tong ne? Acha, khe nini mmung khe? Reni Reang. Khe mphaiyong ni mmung khe? Rajib Reang. Acha.